Tetapi Mus'ab likot lari ureuëng. Meunyoe neupeugah dalam sejarah, tabaca biografi gobnyan, walaupun hana tanoh bayang wajah, tapi dari catatan gobnyan menyatakan meunyoe ureuëng kalon dari jiôh, lagée ureuëng inong, geuh cewek. Tapi gagah dah. Geupeugah, "Hai ayah, lôn piléh Islam dan Muhammad, karena aku yakin keselamatan ada di sana." Rab geucok parang lé yah geuték-ték, alah aneuëk nyan tok saboh. Saboh tok aneuëk. Dan gobnyan ureuëng paleng kaya, méuh bak badan paih jak. Geusuet méuh, geusuet peue nyang na, geujok keu yah, geuteubiet lam rumoh deungon bajée peungemis. Ha, begitu setianya, nyan ban geukorbankan pribadi gobnyan, geukorbankan kesenangan demi membela agama Allah. Jadi, tanyoe bék ragu-ragu teuh. Nyoe tanyoe teutrok keunoe that treuk, di antara nyang éh inan beutateupeue, na Saidina Hamzah, na Mus'ab bin Umair. Ha, watée dalam sejarah jameun, puna ni, banjir Madinah, terangkat jenazah-jenazah. Di antara nyang terangkat jenazah watée geupakat kubu bak thot adalah Saidina Hamzah dan juga Saidina, bukon sahabat Nabi Mus'ab bin Umair. Hana cacat. Thang-thang darah mantong lagée thot. Mantong udeb lagée nyan lah. Maka di trok keunan geutanyoe tameudoa deungon beureukat karamah keumuliaan para syuhada, para sahabat-sahabat. Semoga cita-cita geutanyoe bék tameudoa kon-kon trok keunan. Meudoa beu ibadat, beu istiqamah dalam ibadat, beu istiqamah di dalam berbuat kebajikan, beuseulamat iman, beuteutanam dalam até geutanyoe iman nyang kuat, beu tajaga Islam. Tameudoa aneuk-aneuk keuturonan geutanyoe beulagée, di antara laén lagée Mus'ab bin Umair dan lain sebagainya. Harus siap dengan segala risiko demi menyelamatkan agama Allah. Nabi diisukan dalam perang Uhud, Nabi wafeuet. Tapi nyan berita bohong, hoaks. Ka leumoh ureuëng Islam bak watée nyan nyang tinggai-tinggai. Meupakan sampai syahid. Terjadi syahid karena perang tanyoe di miyueb. Rasulullah na neutitip pasukan Islam nyang laén di ateueh Jabal Ruman, di ateueh Gunong Ruman, neupeugah lé Nabi, "Apapun resikonya, apapun keadaannya, jangan pernah turun," kata Rasulullah. Hanjeuet na nyang treun sidroe. Nyoe meunyoe teukeudi treun ateueh gunong nyoe, nyoe hana soe jaga kamoe, bék sampai kafé diseurang kamoe dari beulakang. Ha, karena dua boh gunong nyan payah that bak tajaga. Ha, siat treun tatunyok, watée ka tatreun dalam bis nyoe. Jadi duek ureuëng nyan 70 droe, tiba-tiba ureuëng kafé ka talo. Watée talo ureuëng kafé harta ghanimah meulimpah jai, 3.000 leubeh pasukan kafé, meuribée-ribée awaknyan meulimpah jai harta ghanimah. Beudôh ureuëng Islam, teungoh geupeusapat-peusapat harta ghanimah, ureuëng nyang na di ateueh Gunong Ruman nyoe tiba-tiba terkecoh, tergiur dengan harta ghanimah. Nabi ka lheueh neupeugah, adak ban beurangkaban hana treun. Bahkan na Abdullah bin Jubair. Ha, gobnyan geupeugah, "Bék treun tanyoe geupeuteupeuteupeutih peurintah Nabi." Ha, wasiat Rasulullah tanyoe han geubri treun. Tetapi kiban tapeugah godaan. Itulah dunia. Ha, ramé ureuëng watée ka trok u sagoe nyan ka kon. Ha? Ha, gohlom peue-peue ka treun. Padahai gohlom jeuet treun. Gohlom geupeugah peue lé Rasulullah. Nyan bak gara-gara geutreun pasukan pertahanan. Padahai Nabi ka lheueh neuturi, meunyoe andai kata kafé nyoe trok bantuan, maka na pasukan Islam nyang na di ateueh Jabal Ruman nyang akan mempertahankan. Bahkan bisa dipastikan mereka yang namanya ureuëng kafé nyoe akan talo. Pakon talo? Karena tempat strategis, ureuëng Islam geudong di ateueh, meunyoe geupanah meulimpah bagah. Tapi bak hana patéh, tiba-tiba lagée nyoe lah kejadian. Di sinan keuh akhirnya terjadi darah yang mengalir yang cukup banyak daripada ureuëng Islam. 700 droe ureuëng Islam meninggai, 70 droe, nyan sama dengan 1 banding 10. Jai deh. Bak watée nyan cukup jai ureuëng meninggai ngon 70 droe. Neuklik Rasulullah meulimpah raya. Akhirnya Rasulullah juga terluka watée dudoe-dudoe. Ha, Rasulullah na lecet-lecet, bék neupiké Nabi hana keunong, na keunong cit. Man, nyang tapeugah hai. Kiban tapeugah hana tadong peugah. Hana man perasaan. Ingat, Rasulullah demi kita tidak setengah-setengah membela kita. Dan droe-droe dan Rasulullah luka demi membela geutanyoe beuseulamat dunia dan akhirat. Artinya geupeuleumah iman, geupeuleumah bak geutanyoe Islam, geupeuturi amar ma'ruf nahi mungkar, supaya geutanyoe ngat sadar, ma'ruf itu di situ, di belakangnya ada syurga, pada mungkar di belakangnya ada neraka. Maka óh watée trok keunan treuk, nah, geutanyoe tabaca kulhu meupadum-padum gét trok sapo, tabaca tahlil, tahdiah pahala, kepada para syuhada, kepada ureuëng syik mandum, kepada keluarga teuh, dan kepada mandum muslimin dan muslimat. Tameudoa di sinan, semoga tempat nyan adalah salah saboh tempat yang mustajabah doa. Rasulullah sendiri memerintahkan watée nyan geuyue tanom ubena para sahabat beserta darah-darah mereka. Hana teumanoe ureuëng syahid nyan. Tiga ngon darah, nyan darah nyan geupeusapat, geutanom dalam kuburan, dalam liang lahat bersamaan dengan darah. Pakon hana geuteumanoe, ureuëng syahid hana geuteumanoe. Karena darah yang mengalir nyan itu adalah saksi yang akan membela mereka baik di dunia dan juga akhirat. Dan bék tapeugah ureuëng syahid nyoe ureuëng meuninggai, karena Allah Taala ka geutham, "Wala taqulu liman qutila fi sabilillah amwat." Jangan katakan orang-orang yang telah wafat pada saat membela agama Allah, berperang fi sabilillah, mereka itu telah mati. Tapi tidak, bal ahya inda rabbihim. Tetapi para sahabat nyan, para syuhada-syuhada nyan, mereka hidup di sisi Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neubi keu kamoe nyoe, ya Allah. Amin. Kekuatan yang besar, Amin. Tamah lé Allah, lé Allah kebajikan kepada kamoe. Amin, ya Allah. Neubri, ya Allah, bék nyoe yang terakhir kamoe langkah. Amin, ya Allah. Amin. Neubri, ya Allah, kesempatan yang selanjutnya. Andai kata kamoe hana Amin, ya Allah. sempat lé untuk hadir, ya Allah, karena janji droeneuh kepada kamoe kon lagée keinginan kamoe. Neubri, ya Allah, kesempatan kepada aneuk keturunan kamoe, darah-darah kamoe akan kembali menziarahi tempat-tempat yang berkah yang ka lheueh neupeubuet lé para syuhada, lé para aulia-aulia droeneuh, ya Allah. Amin, amin. Nah, jadi tameudoa sabe-sabe, ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, neupeumudah jalan kamoe, ya Allah, neupeumudah urusan kamoe dan keluarga kamoe untuk kamoe jak ziarah Nabi droeneuh, kamoe jak ziarah haram droeneuh, kamoe jak ziarah haram Nabi droeneuh, ya Allah. Nyang keuh nyan cita-cita kamoe nyang na donya nyoe, ya Allah. Jadi tanyoe rencana bék panyang-panyang that. Meunyoe taneuk jak meu'en, niet, "Ya Allah, Teungku, neubi watée keu lôn, neupeukaya lôn, keuneuk jak meu'en." Ho tajak? Keunoe Madinah jak, u Meukah jak. Ha, bék jak meulancoe tanyoe bak teumpat nyang hana geuyue. Meunyoe keunoe geuyue meudoa geutanyoe beurôh dalam ureuëng jak ziarah ataupun bak teumpat-teumpat nyang na ileumé agama nyang kon Meukah dan Madinah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.